موقف متطابق فيما يخص بضرورة وكيفية حل القضية الفلسطينية الإسرائيلية، وبحثنا هذا الموضوع اليوم. في روسيا واليردن تراديسيون последовательно привержены созданной международно-правовой базе урегулирования этого конфликта, включая резолюции ООН и арабскую мирную инициативу. كل من روسيا والأردن بشكل تقليدي وبشكل متواصل متمسكتان بالقاعدة الشرعية الدولية المعترف بها دوليا لحل هذه القضية، بما في ذلك قرارات ذات الصلة للأمم المتحدة والمبادرة العربية السلمية. Мы подчеркнули сегодня на наших переговорах, что попытки преодолеть конфликт с опорой на политику свершившихся фактов, методами односторонних действий в пользу одной из сторон конфликта контрпродуктивно, что подтверждается и реакцией подавляющего большинства стран мира на так называемую сделку века, которую предложили нам американские коллеги. وأشرنا اليوم إلى أن كل المحاولات لفرض أمر الواقع و طلب تنازلات أحادي الجانب لفضل طرف واحد، كل هذه المحاولات هي محاولات غير بناءة، فدليل على ذلك الرد فعل من قبل الغالبية يعني غالبية الدول العالمية على ما يسمى بصفقة القرن المقدمة من قبل الشركاء الأمريكان. Для решения любой проблемы необходим диалог и согласие всех вовлеченных сторон. И в этой связи мы выразили поддержку решениям, которые были приняты в начале февраля в Каире на заседании Лиги арабских государств, в которых, в частности, записано предложение перейти к многостороннему переговорному процессу под международной эгидой. Мы к такой работе готовы. وطبعا أشرنا إلى ضرورة حل كل المشاكل عن طريق الحوار وإشراك كافة الأطراف المعنية، فبهذا السبب دعمنا ما صدر في بداية فبراير من اجتماع الجامعة العربية من القرار عن ضرورة إجراء المباحثات على المباحثات السلمية متعددة الأطراف تحت الإشراف الدولي. Основу такого многостороннего процесса, по нашему мнению, мог бы играть квартет международных посредников с участием представителей Лиги арабских государств. فالأساس لمثل هذه المفاوضات متعددة الأطراف يعني نراه في جهود الرباعية زائد مشاركة الجامعة العربية فيه. И, конечно, мы особо ценим стремление Иордании заниматься поиском путей помочь найти решение этой палестинской проблемы. Особо отмечаем, что здесь эта роль важна с учетом того, что король Абдалла II является хранителем мусульманских святынь в Иерусалиме. وطبعا ننظر بإيجابية إلى جهود الأردنية من أجل مساعدة في إيجاد حل للقضية الفلسطينية، خاصة في ضوء أن جلالة الملك عبد الله الثاني هو راعي للمقدسات الإسلامية في القدس. В любом случае, так получилось, что сейчас, когда сделка века была выдвинута Соединенными Штатами, палестинская проблема немедленно вышла на передний план мировой политики, хотя до недавнего времени она была, так сказать, в загоне. Поэтому всегда нужно видеть плюсы и воспользоваться возросшим вниманием к недопустимости продолжения вот тупика в этом вопросе и постараться все-таки мобилизовать мировое сообщество для содействия нахождению решения, которое будет приемлемо обеим сторонам. مجيء ما يسمى بصفقة القرن صارت القضية الفلسطينية الآن تأخذ مرتبة أولى من ناحية الاهتمام الدولي، وقبل ذلك كانت على هامش زي ما نقول الأحداث، فإذا يعني يجب أن نرى شيء إيجابي في كل ما يحدث، فلازم نستفيد من هذه الفرصة من أجل
يعني من أجل جمع القدرات الدولية والجهود الدولية في سبيل إيجاد حل لهذه القضية.